Arkoi niphai 23 arni Borjan Kurna Taro Pathu aklam along ingdeng 28 Karbi Lammet Amei ketalon kejutsi aningve ajo porphai 11 PM apor Diphu KSA pu chekrong pensi Disamatu havar Sarmen Hanse arong along kedo Sarim Bey lapen ari asangho atum aphan ahu areng paso pu birta nangpalongsi alanglitum aphan laso adam ladak alam kechiniji aphan Karbi Longri Abirta pen Disamatu Sarmen Hanse arong an hovidamsi Sarim Bey aphan lamthe isni karju pedopon. Ladak tumi Lammet Amei along Karbi Hejan laso kachinghon he ajoine pine KSA atum Sarim Bey alangliphan tumi penang an ahu areng nangpasodunlo pu KSA lo, office ta so KSA pen duni alanglitum non office ta thang klardak alam vi longlelang. Lasi non alanglitum areng kesovek aphan ili arjupon si alanglitum kopi pusi areng keso nangkok ma. Laso aputhak le arjupon si nang to nangli nangthan iksi ba kopi pusi tumi nangphan latum nangtheng nangchok nangkok ba. Lalo alam abang ke nelitum tumi la Karbi Lammet Amei pu nelitum sami langdunlo. Langdun pen baji hini ne alom apor lo, 2:30 baji ne laso apor alom. Neli sami hem vangpo pulo ma hala neli jirpo abang gari veklo. Hala engine samhek jale hamaso kai start det titi agari ta amatsi laso pick up kipi mane vung vung pu laso pick up pidetlo amatsi. Hala alangli abang ke memen horijun pen lone pilone dukan pen nangchonplot amatsi. Oi, komatlo ladak gari nangpahala ret, ya lo ma. Pi apotlo kele. Amatsi, oh, nelitum ke hem dampo komat hala engine ingsamhek si pagorom chot. Pelam le. Dak nangpahala ta re, komatlo asor nangtum komat. Oh, nelitum Disama asor. Ya le. Pilo nelitum chokche dot ke, pu ta chipulo. Chokche ke nangtumlo pilo dak gari nangpahala ta komat he. Nephan chinilo bo ne KSA monit. Ya le. Ladak ke Karbi Lammet Amei along ke mane song amen ke chenangnelo, Arleng an saidelo pu ta nelitum chingridun lang he. Amatsi ke nangdoi palak pulo, chingdoi palak pulo lo, amat nelitum ako nangkathuruplo. Hadak pen aning nang hadak ta bang thompi bang nangtheng pikanglo, ako neliphan bang neli bang hem chevangpo. Chebongsai pini bang ke ning pini siksak meme ong si amatsi neli bang ako hem kechevang thut alanglitum gari pen arplung dunsi dangman jalong un tik nangsap nangthenglo. Neli tumi hem anta nangchepale un-elo neli. Jala alanglitum ba keso KSA lo, ala baru da chethan ba. KSA ro da do mati keso KSA lo chethan. Nelitum aphan ke just KSA pu cholo. Laso ro, laso ro pu ta nangchethan thi. Jala alanglitum ba nangketheng hut nangkechok hut alanglitum bang ko-an bak dolo? Alanglitum bang throksi bak di bang gari humni si bang. Te ala gari number sana tum si di ma. 5779. 5779. Lan velo, bang thek dun. Chalo sonali tum bang ko-an dolo te? Nelitum ke bang kethom, dak la Manja along nangtheng ke. Hala banghini aphan bang ke nangtheng bi pen neliphan si nangtheng, nangtheng nangchoklo, amat halatum banghini bang pu nangdodun joilo kaphere ma latum ta. Amatsi amat neli bang nangkatlongjuilo mati. Laso kadet amat hala neli jirpo aphan tame kecheng jaini lang to kadet kang. Amatsi aphi ke neli bang nangkatjuilo, aphi ako neli jirpo atum nangchiridun, nangchingthumdun, tempo hum vanglo bang, krepo truck bang vanglo nangchiridun amat alanglitum bang kathu-ikjuilo. Te alanglitum la, hala KSA kechekrong atum alanglitum hala, alanglitum kangri kangkrang ason bang te nangli thek. Oh, kangri kangkrang. Dak dukan along pen horizon pakar pakar si penelo.